Halo guys, sekarang tanggal 31 Desember, malam tahun baru. Baru jam berapa? Jam 9 pagi. Nanti malam bakal ada si Teteh sama keluarganya, terus ada saudara juga. Mau bawa 20 orang katanya anak kos. Banyak bener. Di sini pasti bakal rame tuh. Oke, so tadi aku mau mandi dulu terus ngevlog biar kasep. Ternyata si bunda butuh mandi cepat-cepat mau ke pasar katanya. Ya udah, aku ngalah dulu. Kebetulan di bawah lagi ada yang bikin kursi. Awawan, mari kita cek. Kursi ini kursi bambu. Woi woi, yeah. Di vlog. Wis, bikin kursi saudara-saudara. Bambunya hitam. Wah, bikin taraja oge hebat. Lumayan. Kebuka pisan ini ya. Mari kita ke bawah. Melewati lorong batu. Wis. Ongan 2. Ganti 4. Malah bu gitu. Asap palawur 2. Aku lagi jadi tester duduk. Panas. Wih. Orang jengkang. Mun budakna hareureuk kan ngajengkang atuh kan. Wis. Panasnya lumayan oke. Mari kita jalan-jalan ke bawah. Wih. Tamannya baru dipugar, dibersih-bersih guys. Tuh. Biasanya ini jalan batu ini penuh dengan rumput. Coba kita lihat tuh kamar aku tuh yang bawah kanan, kaca aja semua. Wah, ini ada pohon apa nih? Jeruk Bali loh. Jeruk Bali guys. Apa itu? Ada nanah. Nanah. Apa namanya? Getah. Ada getah. Ini tuh tadinya mau dijadiin kolam. Tapi nggak tahu nih. Sini ada bambu Jepang buat panda. Coba kalau kita bisa piara panda di sini. Ini saung. Ada 2 saung. Dulu Dulu tuh pas rumah belum jadi kita bikin saung itu 2 biar buat makan. Ini sumur, pernah aku liatin juga di vlog. Ih, takut. Scary. Kita ke bawah lagi. Ada apa di bawah? What is that? Ternyata ada apa ya? Kebun. Siapa yang bikin kebun ini? Mang Idin kali? Kayak saung-saungan. Tuh ini. Kita jalan lagi. Tuh maaf nih aku belum mandi, ngantuk ya. Kemana kita? Sini. Ini bambunya nih. Ntar sebagian mau diambil juga biar nggak ngehalangin pemandangan kan. Ntar pas baru pas ada apa namanya, ada fireworks gitu jadi kelihatan. Sini kita ke rumah tetangga. Ini villa tetangga sih sebenarnya disewain, ada di bawah.
Ih, takut. Coba kita zoom. Set. Ih, takut. Lagi mengeksplor. Mun peting sih nya Dede. Mun peting sih. Coba itu bangkunya yang tadi tuh. Ih. Menakutkan. Aku mau gitu naik sini. Tuk. Jalan pintas. Bisa nggak ya? Uhuy. Kaditu gitu. Kaditu. Kadia. Dari aku ya. Ayaga. Wah. Luas. Aduh. Labu mah kahanap. Ya itu. Kalau rumah warung. Tikus itu teh naon sih? Waluh. Oh, ini ternyata waluh. Cheese. Tali nugget tadi mah tali lain tali rapi ya. Tali kelas. Bisa kita kuat? Hah? Kuat tuh. Kuat bisa pakai. Wah. Mantap. Cahayanya goreng terlalu nyebrot. Ini buat ngevlog ini kurang bagus ini. Jadi hasilnya teh kita jadi teparugu. Udah lah. Buat kenang-kenangan. Coba saya mau menaiki tangga ini. Kuat itu? Ih, takut eh. Woi, bisa eh. Kita masuk ke rumah. Ini ada kolam, guys. Kolamnya penuh dengan bunga teratai. Hihi. Kan. Tuh. Kolamnya belum keurus tuh. Suara burung ya? Sarang laba-laba. Kalau di bawah dari balkon bawah juga kita masih bisa ngeliat Bandung. Kalau di balkon atas bisa lebih kelihatan lagi. Itu guys. Panas. Sedikit lukisan Babe. Ini ruangan lukis Babe nih. Woi, bulur. Ya ampun, kamera ini jeleknya. Nah, fokus. Bagian udah laku sih kameranya. Kameranya. Lukisannya. Oke guys. Aku benar-benar mesti beli Canon G7X. Ini nggak ada flipnya, terus autofocusnya parah. Oke guys. Apa ya ini vlog apa ya ceritanya? Vlog memperlihatkan malam tahun baru di pagi hari kali ya. Jadi apa yang terjadi di pagi hari untuk persiapan ntar malam gitu maksudnya. Dan sedikit tour di taman bawah. Udah diberes-beresin. Udah enak lah buat dipakai hangout gitu guys. Oke, sampai jumpa di malam hari ntar. Aku bikin vlog lagi. See you soon. Thanks for watching.